Last night, my wife did not know that there was a Mohbad. How many of you know Mohbad? Huh? The Nigerian artist who died at 27, Mohbad. Mohbad, when he was drinking and smoking and associating with evil men, he does not know that the harvest will come so soon and will be cut down in the prime of youth. I'm not blaming him. I'm not blaming. I'm just telling you, is Mohbad a good name? Mohbad. There was a young Guys, update o. Some of una don hear or see the update wey dey go viral from one so-called pastor like that wey dem dey call Bankari, abi Tunde Bankari. My people, I can imagine a supposed pastor go drag or give woto woto to a young man wey just be RIP in mysterious way. Meanwhile, no be that one I come talk for here. Mohbad get answer to this pastor. Video dey wey Mohbad take explain how that name Mohbad come become im name. Because the pastor, some of una wey no know wetin the pastor talk, he actually give Mohbad woto woto. He say na the RIP sound Mohbad right. He say the time when they join arrogant men or the time when they join bad gang, when he dey smoke igbo dey drink, he say he no know say he go be RIP at early age. He say na good for am. And this pastor, so-called one for that matter, he go further to say whether that name wey Mohbad dey bear, whether that one na name, wetin be Mohbad or Mohbad. He use mouth take nyaga. In fact, he use mouth take describe the name in another way wey be say even the congregation sef dey come dey laugh. You see those congregation wey come dey laugh for video when that so-called pastor Tunde come dey preach. Una wey laugh put for RIP of a young man. I pity una days. You see how this kind ADM wey dey parade theirself as pastor's lawyer. You see some of their lives. Whereas their children gangsters for us, so they no fit train their children. Abi they no tell you say na rich men children na rough thing pass. Meanwhile, my people, make we watch this video together. Na from Mohbad, when him take explain the reason why that name Mohbad become im name. Make una hear the video. Imole. Make una watch. Yeah, Imole, like, it's just like two places for me. Like, when we used to go to church then, like, they used to say, "Ah, Olorun Imole, shey you get?" And I did a cover of a song then, I think, yeah, that's Jibo song, Adura Elijah. So I wanted to do a verse on it. I never planned to say Imole, shey you get? I just used it as an intro. Then when I play it to people, they will say, "Ah, is that Imole Gongo they like?" And it's not even my name. So I just added it to spice it up with Mohbad. And I believe Mohbad sound very, like, very rude to so many people. Even if you haven't seen him before, when you hear the name, you'll be like, "Ah, she gangster, you boy." But that Imole used to cover up for me, low key. Yeah, so when you hear Mohbad and you hear Imole, I'm like, "Ah, okay." Okay. But she makes sense. As in, you should try. She makes So guys, you all have watched the video of Mohbad, where him by himself actually explain how that name Mohbad becomes his name. No be say he just carry dey bear that name. Say at a time, himself come dey feel and say, "Which kind name be this one?" But God was so kind. That name Molue, he come join the name through music lyrics. So e don reach, or rather, that name don reach wetin go make a supposed pastor o go come out, come dey ridicule this guy, deformate in character, dey do everything, dey give am gbas gbos. Like, I no understand some of these people, and they even say this so-called pastor too na lawyer. A supposed human wey suppose stand for person like Mohbad. When you hear how this matter take place, say Mohbad no come from a rich home just like you. Your children, Pastor Tunde, they might be like they were opportune to come from you because you were rich. But probably you are rich right from the one. Me, I no even sabi you. I just dey know you for today. But Person like Mohbad and other Nigerians, some of us were not opportune to come from a rich family like that. Mohbad actually hustle for himself. He spring up for himself. Where Mohbad come dey find ego dey go, na so he take use him talent find ego reach where Naira Marley dey. E no say Naira Marley borrow me money. No, he use him talent find ego reach there. Say if something dey come out from him talent, he sef go dey put for pocket. No be so where young man dey do hard working reach, no be him do am reach. And this suppose young man wey be Mohbad, he come be carpenter. Na work wey he learn be that one. He come still get natural talent of God wey he come take dey sing melodies to those wey need am. At the end of the day, so-called Marley turn out to, he wan turn out to junkie, but the guy refuse. No be from there they start to dey bully am when they give am RIP. So which one you come come out dey use, dey judge against am just because of him name? And some of una children, they dey US, they dey UK, they do arrogant life. Una never see una own life finish. My people, thanks to Tonto Dike. Una know Tonto Dike no dey carry last. She and Iyabo Ojo, they dey represent. That one don actually give am direct straight woto woto. I mean, the pastor, Tonto Dike don give am the kind woto woto wey he deserve. And I support it. 'Cause some of these old men, they no dey get, they no dey respect their self, so. The himself wan come line, he wan come shine, he wan come use more young man like that, he wan come use him RIP take shine. 'Cause person like me, right from the way, I don't know that name. Banker wetin, like Tunde, I don't know am. Now when the video don become viral since how many hours, now I say, eh, eh, person like this today, who you be, oga? I no sabi you. Like, una no dey ever come out for good thing, except una wan use people name take trend. Like, I don't understand though. Things, according to Tonto Dike, say things like this, they go around, they happen around you. A lot of this waka waka dube, e dey inside your church, you never see eye take clear am. In fact, inside your children, they go dey, this kind character go dey. Mohbad was humble. Now the humbleness make me even dey say, "I must stand for this guy. Justice must prevail." If not, I no dey talk put pass 1 week. You know, since when all of us start to dey get sleepless night, na because of Mohbad. So you think say all of us just dey enjoy am? Normally, na the last matter wey come last pass for internet na that of you. Matter no dey last pass 1 week, all of us go comot body. But this one, we still dey say we must get justice. You suppose to comot body. Mohbad was humble, was decent, he was not arrogant. So which one you come dey talk say the time when they join bad gang? He, you go just see person wey chop belleful. Indeed, someday, oh, wey chop belleful, they go join bad gang. But Mohbad, oh, oga, it was not like that. And you don hear directly from him mouth how that name, or how come about that name Mohbad. He no just carry the bear am. 'Cause na promise that be him name. Guys, share this kind of video. Let it go viral. Nobody can come out again. They bully am when they alive. For this RIP wey he don get, nobody go come bully this guy again. Never. Everybody around the guy is a suspect, including any so-called pastor wey come out from different angle.